July ni 23, 2026 bupi nih a kan thimpiakmi Matthai thawngṭhabia dal 13 cang hra in 16 chungah hleikhatnak chungte lawng kha kan rel lai. Vancung pennak kong biathli hngalhnak cu nannih cu pek nan si cang, sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo. Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin nifatin kan nunnak ah hin pakhat le pakhat bia kan i ruah tikah hin zeizong vialte kha fiang tein chim loin biathli le tahchunhnak kan hman tawn. Zeicahtiah cutin kan tuah a si ahcun a sunglawi tuk i a hngal khomi lawng nih thei hna seh ti cu biathli kan duh caah a si. Nihin kan relmi Baibal chungah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah vancung pennak biathli hngalhnak nih nannih cu pek nan si cang ee a ti. Sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo ti. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zultu hna nih zeiruang ah bia na chim tikah hin bia na bia hi na hmaan tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hi an hal tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a zultu hna kha fiang tein a chimmi bia a si. Vancung pennak biathli hngalhnak cu nannih cu pek nan si cang, sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo, a ti. Zeiruang ah dah pek an si lo ti ahcun a ngeimi cu hawihlei vuat awk a ngeih tiang in chapchun a si lai i a ngei lomi cu a ngeihmi hnikchun te hmanh kha lakpiak a si lai. Annih sinah bianabia ka hmannak cu hihi a si, a ti. A zoh cu an zoh len ve ko lai, sihmanhsehlaw an hmu kho lo. A ngai cu an ngai len ve ko lai, sihmanhsehlaw an thei kho lo, tiah profet Isaiah nih a rak chimmi kha lak in kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi a zultu hna kha a chimmi a si. Cun a vun permi a donghnak lei ah nannih tu cu nan van a va ṭha thiam dah! Nan mi nih a hmuh i nan hna nih a thei. Hi philh hlah u. Nan hmuhmi le nan theimi hi profet tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh le theih an duh nain an hmuh khawh lomi le an theih khawh lomi a si, a ti hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bia vialte kha siseh, amah kong ah siseh, a zultu hna nih an theih an hmuh tikah mi vanṭha tu nan si ee, a ti hna. Nihin pakhat le pakhat bia kan i ruah tikah hin biathli tete hna khi thuh kan hmang tawn. Zeiruang ah dah ti si ahcun a thei khomi hna nih thei hna seh ti kan duh hna caah a si. Cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung pennak kong, vancung pennak a chim ti hna ah hin a zultu hna kha fiang lak in a chim hna. Zeiruang ah dah dawtnak a ngeimi Pathian nih a cheu cu an zoh ko nain an hmu khawh lo, an thei ko nain an hngalh khawh hna lo. Zeicahtiah thil thup awkah bianabia cu a hman. Nihin ah hi kong hi hmunkhat ruahṭi hna u sih. Bianabia in a chimnak a ruang cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei a um lio a thlaici vortu bianabia te hna siseh, va patlo pa bianabia te hna hi phunphun in bianabia kha a hman hna. Hi bianabia hna hi kan zoh tikah sullam pahnih a ngei. Pakhatnak ah toidornak a kawlmi hna, a zultu hna toidornak Pathian hngalh an duh taktakmi hna caah cun hi bianabia Bawi kan Bawipa Jesuh Khrih a chimmi hna kha biaphuan ah an si. Bianabia hnulei siseh thlarau lei biatak kha an hngalh khawh. Toidornak a kawlmi hna Pathian hngaltu-na taktak a ngeimi hna nih cu biaphuan cu an hngalh khawh, biatak cu an hngalhthiamnak hi a si. Pahnihnak ah aa porhlawmi le porhnak a kawlmi phu hna an si. Cu Farasi mi le phungbia cawnpiaktu sa hna. Annih bantuk in mah le mah aa porhlawmi le zeizong vialte kan hngal dih tiah aa ruatmi hna caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih sinah palnak kawl duh ah a rami hna caah cun hi bianabia a phuanmi a chimmi vialte kha thuhnak ah ai cang ti kan hmuh khawh a si. An taksa min in cun an hmuh khawh nain an thlarau mi cu mitcaw a si caah tuanbia men ah an ruah i an hngal kho lo. Pathian nih a sunglawi tukmi vancung pennak biathli cu palnak a kawlmi le aa porhlawmi hna sinah a pe duh hna lo ti kan hmuh khawh a si. Cu nakin ngakchia bantukin ai toidormi amah a zulmi hna kha biathli hngalh khawhnak a pek hna ti hi nang le kei kan hmuh khawhmi a si. A zoh cu an zoh len ve ko, sihmanhsehlaw an hmu kho lo. A ngai cu an ngai len ve ko, sihmanhsehlaw an thei kho lo. Cu zei ruangah a si? A ruang kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bia hi a har tuk caah a si maw? A si lo. an lung a hak tuk caah a si. Bia an theih ko zongah annih cu an vawlei chawva siseh, an i porhlawtnak, kan i porhlawtnak le kan i porhlawtnak kan thlah khawh lo tikah siseh, Pathian bia nakin kanmah phunglam ning nun kan duh deuh tikah kan lungthin innka kan khar tikah zeitluk thawngṭha bia a ṭhat zongah thlarau lei ah hnachet le mitcaw kan si peng ko lai. Cucaah kan theih ko nain kan hal khawh lonak a ruang cu si. A zultu hna zong an hngalh lo ahcun Bawipa Jesuh sinah a thli te an ra i hi bianabia hi zeidah a sullam a si tiah an hal tawn. A kawlmi hna nih cun an hmuh lawng si loin vancung pennak biathli tawhfung zong an hmuh chih ti hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Khrih aa dawtmi u le nau hna, nihin ah zei bantuk minung dah kan si? Bible kan ngei, zarhfatin sermon ṭhaṭha kan ngai, online chung zong ah siseh, sinain kan lungthin mah ning sinin a um taktak maw? Amah sinah a um taktak maw? A hmu ko nain a hmu lomi, a thei ko nain a hngal lomi kan si sual maw? Asilo vancung pennak biathli hngalhnak caan ṭha a hmu mi zultu tah kan si maw? Thlarau biathli hngalh awkah thluahfimnak nakin thinlung toidornak a biapi deuh timi dawtmi u le nau hna philh hlah u sih. Nina Bawipa hmaiah kan thinlung innka ong ko u sih law, maw Bawipa, ka thlarau mi ka auter ko. Na bia thukpi ka hngalh khawh nakhnga le kan nunnak ah theipar tampi ka tlai khawh nak ka bawm ko tiah thlacam bu in Vancung pennak biathli a hngalh khawhmi thluachuah a hmumi kan si khawh nakhnga thazaang pek kan duh hna. Pathian nih Hakha Service RVA a ngaitu nan dihlak cungah thar in thluachuah zan pe ko hna seh. Amen.